Nú ætlum við aðeins að skoða hlutfallsstærðir. Jósafat vinnur í girðingavinnu og fær 4.000 krónur á tíman, skrifaði sem fall fyrir upsilon sem fall af x. Við erum að gera gildistöflu og tekna grafið. Hér gerum við í raun gildistöflu eins og ég var að gera í síðasta myndbandi. Setum inn einhver gildi fyrir x. Og hérna ætla ég að gera gildin 5, 10, 15 og 20. Þegar við erum að vinna með svona raunstærðir út í raunveruleikanum, að þá erum við aldrei að vinna með mínustölur. Hann er að vinna í girðingavinnu, hann vinnur aldrei mínus klukkutíma. Og x er hérna fjöldi klukkutíma sem hann vinnur. En við þurfum kannski að spá fyrst í hver jafnan á að vera áður en ég klára gildistöfluna. Við erum að gera graf þannig að jafnan er á forminu upsilon er jafnt og. Hann fær 4.000 krónur á tíman. X er fjöldi tíma þannig að þetta er þá bara svona. En hann fær ekkert aukalegi upphafi þannig að það er ekkert plus eða mínusni. Það er engin fastaleður, það er engin skurðpunktur við upsilon ás. Þannig að þetta er jafnan og þá ger ég hérna bara 4.000 sinnum x. Og fæ þá út upsilon-gildið. 4.000 sinnum 5, 4.000 sinnum 10, 4.000 sinnum 15 og 4.000 sinnum 20. Og þetta hérna gefur mér 20.000. Þetta gefur mér 40.000. 60.000 og 80.000. En ég er beðin að gera þetta sem fall ufs, sem sagt, fall af x og þá þarf ég að gera upsilon deilt með x. Og þá þarf ég að gera hérna sjáði 20.000 deilt með 5. 40.000 deilt með 5. 60.000 deilt með 5. Nei, deilt með 10 og deilt með 15, svo við höfum þetta nú rétt. Og 80.000 deilt með 20. Og hvað fæ ég alltaf út hérna? Ég fæ alltaf út 4.000, ég fæ alltaf út tímagjaldið. Því ég er að margfalda breytuna mína með því. Þannig. Og svo þurfum við teiknum þetta. Þá þarf ég að passa á svona aftur. Ég er að vinna eingöngu með plústölur. Þannig að þessi hluti grafsins er bara lítill hjá mér. Ég er að vinna í þessu svæði hér því ég er bara að vinna með jákvæðar tölur. Þetta er x og þetta er y. Þetta voru sem sagt tímar. Og þetta eru þá laun. Í krónum og þetta eru tímar í klukkustundum. Og ef hann vinnur 5, 10, 15, 20 tíma. En þá fær hann 1.000. Hver lína gildir þá 10.000? Ef hann vinnur ekkert, þá fær hann ekkert. Þannig að það er 1 punktur í 0,0. Ef hann vinnur í 5 tíma, þá fær hann 20.000, við vorum búin að finna það út. Ef hann vinnur í 10 tíma fær hann 40.000 og hérna er ég bara komin með línu. Gera til þess að hafa hana svo næstu því beina. Og þið sjáuð að ég get séð cirka út, ef hann vinnur í 3 tíma, þá fær hann cirka svona einhvern 15.000 kall. Skiljið, ég get færið inn í hana hvar sem er. Dolly fór á leik Vestham og Fulham í London, gengi pundsins var 150 krónur fyrir hvert pund, búið til formúla graf sem sýnir hvað hann þurft að borga fyrir eitt og þetta. Þú ætlum að finna hallatöluna hérna. Hérna, þegar ég er að vesla í pundum og ætlar umreikna yfir íslenskar krónur, þá þarf ég að margfalda alltaf sinnum 150. Þannig að þetta er þá bara svona. Og ef við gerum gildistöflu, þú ætlum að setja inn ef hann kaupir fyrir 10 pund 15, það skulum hafa það bara
20 pund og 30 pund þá gerir ég alltaf sinnum sem sagt ef þetta er 150x er ég oft á upsilon 150 sinnum 10 150 sinnum 20 150 sinnum 30 og hérna fæ ég 1500 hérna fæ ég 3000 og 4500 og ef ég fer að tekna graf núna þá lítur það svona út þetta er x sem er þá pund þetta er öfsulun sem er þá íslenskar krónur og hérna ger ég 10, 20 og 30 og ég get valið svolítið hvernig ég set inn tölurnar hérna ég ætla að láta hvert strik tákna 1000 kall þannig ef ég vesla fyrir 0 pund þá kostar það 0 krónur 10 pund kostar mig 1500 sem er svona hérna ykkur stór á milli 20 pund kostar mig 3000 sem er ykkur stær hér og þá get ég teiknað línu hún á náttúrulega að fara aðeins betur í gegnum púntana hjá mér við erum búin að læra að talan hjá x-inu er hallatalan en við getum reiknað hallatöluna út frá punktum því að ég ekki alltaf með jöfnuna fyrir framan mig til að sýna ykkur aðeins hvernig við gerum það þá veljum við okkur tvo punkta og ég ætla að velja mig núna punktana 10 koma 1500 og punktin 30 koma 4500 Og þá reikna ég þetta svona, af því að hallatalan muniði ef við skrifum formúluna á formunu upsilonu oft á ax plus b, þá er a hallatalan. Þannig við notum a stundum til þess að tákna hallatölu. Og þá tek ég í raun upsilon gildin, sem sett upp á striki, 4500 mínus 1500, deilt með x-gildunum og þá tek ég punktin sem er hægra megin sem sagt lengra hinga í þessu tilfelli stærri set hann á undan x, sem sagt x-gildi og y-gildi og punktin sem er vinstra megin fyrir aftan x-gildi og y-gildi síðan fæ ég út úr þessu 3000 delt með 20 sem gefur mér 150 Þannig hérna reikna ég bara út að hallatalan er 150 þó ég hafi nú getað séð það út hér. Og þetta er þessi hlutfallsstuðl. Þetta er sem sagt sama talan. Ég er að margfalda með þessu og það er í raun hallatalan.